Dia daoibh a chairde, tá sibh ag éisteacht le Raidió Fáilte 107.1 FM. Seo clár ceoil liomsa Treasa Ní Mhathúna agus inniu beidh mé ag tabhairt cuairt ar rang amhránaíochta Turas. Sin an tionscadal Gaeilge i Misean Bhéal Feirste Thoir i Skainos ar Bhóthar Bhaile Nua na hAirde. Agus beidh mé ag labhairt leis an mhúinteoir ansin, Maitiú Ó hEochaidh. Ach, ar dtús, tosnóimid le cúpla píosa deas ceoil ón albam From Galway to Dublin, ríleanna Bridie Molly's le John McKenna agus Edward Meehan ar an fheadóg mhór. Bhí sibh ag éisteacht le ríleanna Bridie Molly's le John McKenna agus Edward Meehan ar an fheadóg mhór ansin ón albam From Galway to Dublin. Agus anois Paddy Killoran ón albam céanna ar an fhidil anseo ar thaifead an bhliain 1934 le poirt The Scotsman Over the Border agus The Tenpenny Bit. Is maith liom bheith ag seinm an chéad port seo le mo chairde i Madden's ar an Mháirt. Seo chugaibh, a chairde. Paddy Killoran ansin le poirt The Scotsman Over the Border agus The Tenpenny Bit ón albam From Galway to Dublin, taifead ón bhliain 1934. Leanfaidh mé le fidléir eile anois, Martin Hayes, óna albam The Lonesome Touch le Dennis Cahill ar an ghiotár. Seo chugaibh seit is aoibhinn liom. Tell Her I Am agus Gallagher's Frolics. Éistigí leis an t-athrú galánta idir na dá port anseo, ó mórghlas G Major go mínghlas E minor. Galánta ar fad, Martin Hayes agus Dennis Cahill ansin le poirt Tell Her I Am agus Gallagher's Frolics ón albam The Lonesome Touch. Tá Martin Hayes páirteach in albam eile atá agam anseo, Trua Arís. Sin banna ceoil le Martin Hayes, Peadar Ó Riada agus Caoimhín Ó Raghallaigh. Ansin éistigí le rian deas uaidh, port An Braon Báistí. Port An Braon Báistí ansin le Peadar Ó Riada ón albam Trua Arís le Peadar Ó Riada, Martin Hayes agus Caoimhín Ó Raghallaigh. Fillfidh muid chuig an uirlis is fearr liom anois, an fheadóg mhór, agus fliútadóir den scoth as Béal Feirste, Frankie Kennedy, ón albam Altan. Seo chugaibh ríleanna The Cat That Ate the Candle agus Over the Water to Bessie. The Cat That Ate The Candle agus Over The Water To Bessie le Frankie Kennedy ón albam Altan ansin. Cat eile i gceist anseo le Martin Hayes ón albam The Lonesome Touch arís, port Cat In The Corner agus John Naughton's Jig. Martin Hayes ansin le Cat in the Corner agus John Naughton's Jig ón albam The Lonesome Touch. Tá sibh ag éisteacht le Raidió Fáilte 107.1 FM le mise, Treasa Ní Mhaine. Gan mhoill, beidh agallamh agam agus ceol as an rang amhránaíochta Turas i Skainos ar Bhóthar Bhaile Nua na hAirde, ach roimhe sin, leanfaidh muid le cúpla phíosa ceoil eile. Bogfaimid ó na cait go dtí na madaí anois, ríl darbh ainm Dogs Among the Bushes ón albam Planxty The Well Below the Valley. Seo do mo mhúinteoir fliúit Davy Maguire mar mhúin sé an píosa seo dúinn nuair a thosaigh mé an fheadóg mhór a fhoghlaim leis 2 nó 3 bliain ó shin. Agus ar an rian seo leanann an banna ceoil Planxty le ríl deas eile, Jenny's Wedding. Planxty ansin le ríleanna Dogs Among the Bushes agus Jenny's Wedding. Agus, sula éisteacht le hagallamh a dhearna mé i Skainos sa seachtain seo caite, amhrán ón albam céanna le Planxty The Well Below the Valley, amhrán a bhí na mic léinn ag foghlaim sa rang amhránaíochta anuraidh, amhrán is fearr lena mhuintir Maitiú Ó hEochaidh, Bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise sin triúr nach mise bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise 's an bhean atá aige bheith caillte. Chuaigh mise siar chun na gclochán is thart timpeall béal na bóinne. Is bhreathnaigh mé isteach trí na fuinneoga féachaint an bhfeicfinn bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise sin triúr nach mise bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise 's an bhean atá aige bheith caillte. Chuaigh mise siar tóin an Ráisín is tháinig mé aniar Barr an Táinlín. Isteach tí Mhaidí sa Chanasaí féachaint an bhfeicfinn bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise sin triúr nach mise bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise 's an bhean atá aige bheith caillte. Rachainn go Gaillimh go Gaillimh is rachainn go Gaillimh le Páidín. Ó rachainn go Gaillimh go Gaillimh is thiocfainn abhaile sa mbád leis. Sin triúr nach mise nach mise sin triúr nach mise bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise 's an bhean atá aige bheith caillte. 'S go mbristear do chos i do chos go mbristear do chos a bhean Pháidín. Go mbristear do chos i do chos go mbristear do chos i do chnámha. Sin triúr nach mise nach mise sin triúr nach mise bean Pháidín. Sin triúr nach mise nach mise 's an bhean atá aige bheith caillte. Planxty le Bean Pháidín anseo. Amhrán is aoibhinn leis an mhuintir atá ag obair le Turas is Skainos ar Bhóthar Bhaile Nua na hAirde, Maitiú Ó hAthaigh. Rinne mé cuairt air agus ar an rang amhránaíochta Gaeilge ansin ar an Luan seo caite ag éisteacht leo. Nuair atá tú réidh. 1, 2, 3, 4. Páidín Fheilmí Jimí Ó Páidín Fheilmí Fheilmí Ó Páidín Fheilmí Jimí Ó Páidín Fheilmí Fheilmí Ó. Dia duit, a Mhaitiú. Dia is Muire duit, a Threasa. Ar dtús, an féidir leat abair liom fútsa féin, cárb as thú agus cad é an obair atá agat anseo? Bhuel, as Tuaisceart Bhéal Feirste mé, an Lóiste Úr. Ach tá neart oibre ar siúl agam anseo. Bíonn, Jesus, 7 rang agam anseo, idir bunrangannaí, meánrang, rang teaghlaigh agus mar atá fhios agat féin, an rang amhránaíochta. Páidín Bríde, Páidín Breosla, Páidín Mháire, Páidín Fheilmí, Páidín Díreach, Páidín Dúsra, Páidín Fheilmí Fheilmí. Agus abair liom faoin áit anseo, cá háit atá muid, cén cineál áit agus eagraíocht atá i gceist anseo? Bhuel, tá muid i gcroílár Bhéal Feirste Thoir anseo. Tá muid lonnaithe ar Bhóthar Bhaile Nua na hArda in Eaglais. Seo foirgneamh breá úr a fosclaíodh b'fhéidir bliain go leith ó shin ach tá muid i gceantar dílseoirí anseo agus is mó dílseoirí a bhíos ins na rangannaí. 1, 2, 3, 4. Cad é mar a tháinig tú ar an phost anseo? Bhuel, casadh Linda Irvine orm cúpla bliain ó shin. Bhí mé ag obair i scoil s'aici, Ashfield Girls. Bhí mé istigh ag obair ar chlár trasphobail le Comhairle na Gaelscolaíochta agus thosaigh muid ag caint faoin teangaidh agus achan rud a bhaineann léi. Agus d'inis Linda domh go raibh sí ag glacadh bliana amach le bheith ina hoifigeach forbartha. So dúirt mé léi go nglacfainn rang amháin di agus ó shin, Jesus, d'fhás sé an méid sin gur go dtáinig mé ar bord go lánaimseartha. 1, 2, 3, 4. Cad é a bhí ag siúl anocht anseo? Abair liom faoi an rang inniu. Bhuel, bhí rang amhránaíochta againn anocht agus bíonn gach seachtain, oíche Luain idir 6 agus 7. Agus mar a chonaic tú anocht, bíonn freastal maith ar na ranganna, bíonn scaifte breá ar an rang, b'fhéidir tarraingt ar 20 duine. Agus Bíonn ceoltóirí sa rang so bheir siad leo uirlis nó dhó so bíonn sé deas. Agus cad é mar a tháinig sibh ar an smaoineamh rang amhránaíocht Gaeilge a thosnú anseo? Bhuel tá dúil agam ins na hamhráin agus bhí le tamall mór fada. Nuair a thosaigh mé ag foghlaim i gCumann Chluain Ard d'fhoghlaim mé cúpla amhrán agus ansin chuir mé suim mhór ins ins na hamhráin uilig agus d'fhoghlaim mé neart acu. Ansin d'iarr cúpla duine orainn rang a thoiseacht agus dúirt mé le Linda go mbeinn sásta an rang a ghlacadh cos níl níl guth ar bith agam, níl ceol ar bith agam ach dúirt mé le Linda ag an tús go nglacfainn an rang ar feadh cúpla seachtaine ach ó tharla sé gur bhain achan duine sult as an rang, just lean mé orm leis an rang. An gcreideann tú go bhfuil sé tábhachtach nó úsáideach amhráin a mhúineadh do na daoine atá ag foghlaim teanga nua? Tá, bhuel, sílim féin go bhfuil an cultúr uilig tábhachtach. So tá níos mó sa chultúr ná an teangaidh. So tá an ceol tábhachtach, tá damhsa tábhachtach agus tá scéalaíocht tábhachtach. So le rud mór a dhéanamh ins an áit a bhfuil muid, caithfidh muid níos mó ná an teangaidh a thabhairt do dhaoine. Agus tá sé i bhfad níos fusa rud ar bith a fhoghlaim má tá craic ins an rang agus leis an cheol bíonn craic ann. Yeah, sin an fhírinne. Right, Anna, ar tá tú réidh? Chuala mé go mbeidh an grúpa seo ag cuireadh i láthair gan mhoill. Cá háit agus cad é na himeachtaí? Bhuel, beidh oíche airneáil ar siúl againn roimh i bhfad ar an ar an 8ú lá de mhí an Mhárta do Sheachtain na Gaeilge, so beidh ceiliúradh mór againn. So, ar an oíche sin beidh grúpa s'againne ag rá cúpla amhrán anseo agus ansiúd, nó mar a chuir mé síos féin air, We are the filler. Go maith. Bhuel, ádh mór leis an scéim sin. Tá mé cinnte go mbeidh an grúpa ar dóigh. Bíonn sibh ag cleachtadh go crua. Go raibh míle maith agat as labhairt liom inniu, a Mhaitiú. Níl a bhuíochas ort, a Threasa. Go raibh maith agat. Ansin, bhí sibh ag éisteacht le na mic léinn sa rang amhránaíochta Gaeilge i Skainos an seachtain seo caite agus a mhúinteoir Maitiú Ó hEochaidh. Má tá suim agaibh sna ranganna sin is féidir libh níos mó eolais a fháil ar an idirlíon. Féach ar suíomh Skainos, sin S K A I N O S ponc org. agus ar Turas Irish Language Programme ansin. Beidh fáilte roimh gach aon, go háirithe ag na ranganna ceoil ar an Luan. Bíonn craic ar dóigh ansin mar a chuala sibh. Tá sibh ag éisteacht le Raidió Fáilte 107.1 FM le mise Treasa Ní Mhaine. Ceart go leor, ar ais chun ceoil anois. Leanfaidh mé ar aghaidh le rian ón albam le hAltan, port luascach Humours of Whiskey, The Fairy Jig agus leagan eile don phort céanna Humours of Whiskey, píosa is maith liomsa bheith ag seinm le mo chairde sa seisiún i McHugh's. Bainigí sult as. Ón Humours of Whiskey go dtí Farewell to Whiskey anois, polca a sheinneann fliútadóir John Blake ón albam The Narrow Edge anseo agus i ndiaidh sin polca gan ainm. Slán le Fuisce agus Polca gan Ainm. Agus anois cornphíopa agus ríl le John Blake ar an fheadóg mhór arís, Humours of the Neill agus Craig's Pipes ón albam The Narrow Edge. Fliúiteadóir as Londain atá ina chónaí i mBaile Átha Cliath ansin, John Blake, agus a albam nua The Narrow Edge, a cheannaigh mé ag a cheolchoirm leis an phíobaire Seán McKeown ag Scoil Gheimhridh Frankie Kennedy i nDún na nGall anuraidh. Ah, cuimhní maith de mo laethanta saoire dheireanach ansin. Bhuel, sin an méid uaim inniu. Tá súil agam gur bhain sibh sult as an cheol agus an agallamh. Bhí sibh ag éisteacht le mise, Treasa Ní Mhana, ar Raidió Fáilte 107.1 FM. Críochnóidh muid anois le píosa a d'fhoghlaim mé i gceardlann le Emer Mayock ar an fheadóg stáin anuraidh, ach anseo, éistigí le leagan i bhfad níos sine leis an fhidle Michael Coleman. Port Mhuineacháin ón albam From Galway to Dublin, taifeadta sa bhliain 1921 i Nua York. Go dtí an chéad uair eile, slán agus beannacht ó mise Treasa Ní Mhana.